Kedam tang jak hong ni pai cricket thom Jambili Literary Foundation mati thi hekpen JLF atum kachepatir pipon along Assam Recitation Council Karbi Anglong District atum cherap chitodun si Diphu along VOHAM Vol-3 a Multi-Lingual Poets Meet 2024 amai kapeman pon. Mai along owe kimiatum hirjir hirbang ansuse kapaprang dun thekjia phanpura Diphu sopi Farmers Growth Center along kapaman pon bangso VOHAM Vol-3 a Multi-Lingual Poets Meet mati hirjir hirbang amai mesen pen peman pon si Facebook page mati online along like share lapen comments ki ong nai nai tumapan nong ipen nong namalu sitami pipajir pon. Annual Poet Meets organized by Jumbili Literary Foundation in collaboration with Assam Recitation Council Karbi Anglong District. Nini arong lo athema owe kimi tum ta charli long lo owe kimi owe ban itum hedi si process mane itum isi just non ke neta gorom bondho lo matiri osomar tum koson ma hadi low charli mane recitation pen ta isi personality development lasi nitum Jumbili Literature Foundation pan nining aklong pen churi siri karnom lo nangli tum phanta lo anpar ke la guardian tum phanta lo alangli adap 10 baji pen non 6 baji an hedi kedo enke support lo nitum phan lason se karbi khai phan hedi recitation pen karbi culture nitum ke rich culture do lasi nituma culture koson si preserve ji lasi si process lo lasi nilitum lasi si start bom lo nitum da charli bom lang pine tekte la nitum sita nitum bori lo athema nitum obe ki mitum phanta isi platform ki pj aphan lasi nang litum phan lason apor ki pipot suri suri kardom nili lan lo ke thanji kardom kurbang tho Anparta Assamese lapen Karbi section a hiljir ki potuma phansitami nong ilapen nong namalo pajir dun rinti. Mai along aluhia man pen KACEM surjorong parkachetong dunalong Padma Sri Dhaneswar Ingti Joy Singh Tokbi Dr. Sangpi Kadombini Terangpi Kam Singh Hanse Sar Ed Hanse pen danglok ki ongdung hiljir ki hir aning ke hangatum chetong dun rinti. Ning rong pik athe Jumbili Literary Foundation alang litung cepaduk pen peneng kanang bong si pen isi kethenai akang tu nai aisab lo ladak hirji ramai padu Jumbili Foundation special guest aisab nang hang lo pen organizer don fan Dr. Kadombini Terangpi on teron well sing hanse alang litung fan ninga klong pen choro lo ning fan nang hang apot pen da no wegi mi tum hijir ketok hijir koson si recitation na ima bai koson pen si mesen pen hijir ketok na ima kasu kechar dilong lape ko mithang hijir koson si kihir na ima lasu kechar dilong apa alatum kebang journey mesen na hijir bang man po posining mata pen monon fige bang jia hosistame la Jumbili Literary Foundation pen lason ki mesen asai ke teng pon wer Japan billion pen ninga klong pen chuning rilo la pen anso si Karbi Alam ipi Karbi Alam anso ke pachan Japan lang le tun pen lem se padu ko pod alam tun phat ninga klong pen churulo ke bang jarni same Karbi Alam tame isi ke tetanang dek mate itse dolong same ki di tun Japan lai tai si kiklempon ang deng lo asal si ning mathalo je Karbi Alam tak bang alam asal tak si pi Karbi Alam tak khaya deng pi alam along angkang long adimak long long bu mathasi mathalo la pen ko mesen pen paklem thek pot ning ta lai ton long pot ning karong karong. News Report KTV News.